Batuk adalah suatu hal yang umum terjadi dan merupakan mekanisme alami tubuh untuk membersihkan tenggorokan dari dahak dan iritasi. Namun jika batuk berkelanjutan dapat sangat mengganggu dan perlu segera tertangani. Cara mengatasi batuk bisa dengan obat alami atau obat medis, tergantung penyebab dan tingkat keparahan kondisi tersebut. Dilansir dari Halodoc, berikut cara mengobati batuk secara cepat. Yang pertama, madu. Madu telah lama digunakan untuk mengatasi sakit tenggorokan. Bahkan madu lebih efektif untuk meredakan batuk dibandingkan obat bebas resep yang mengandung dextromethorphan. Anda bisa membuat obat batuk sendiri di rumah dengan mencampurkan 2 sendok teh madu dan teh herbal atau air hangat dan lemon. Yang kedua, probiotik. Probiotik adalah mikroorganisme yang dapat memberikan sejumlah manfaat kesehatan. Meskipun tidak meredakan batuk secara langsung, namun probiotik dapat membantu menyeimbangkan flora gastrointestinal atau bakteri alami yang hidup dalam usus manusia. Cara paling alami untuk mendapatkan probiotik adalah melalui makanan fermentasi seperti yogurt, kefir, tempe, dan kimchi. Yang ketiga, minuman hangat. Mengonsumsi minuman seperti teh hangat atau air lemon hangat dapat memberikan efek menghilangkan rasa perih atau sakit pada tenggorokan akibat batuk. Minuman hangat juga dapat membantu melonggarkan lendir yang menempel di tenggorokan saat batuk. Selain itu, cairan hangat dapat membantu dalam proses pengeluaran lendir tersebut sehingga lebih mudah keluar. Yang keempat, tingkatkan asupan cairan. Meningkatkan kebutuhan cairan merupakan tindakan yang diperlukan ketika sedang batuk. Tetap terhidrasi dengan baik adalah cara yang tepat untuk membantu mengencerkan lendir. Cairan tidak hanya Anda dapatkan dari minuman, tapi bisa juga melalui sup, seperti sup ayam atau sup daging. Yang kelima, berkumur dengan air asin. Cara ini mungkin relatif sederhana, namun nyatanya berkumur dengan air garam dapat membantu meredakan tenggorokan gatal yang menyebabkan batuk. Mencampur 1/4 hingga setengah sendok teh garam dengan segelas air hangat dapat meredakan iritasi. Yang keenam, minum air jahe. Jahe telah lama dikenal sebagai salah satu obat tradisional yang ampuh dan sering digunakan untuk meredakan berbagai penyakit, termasuk batuk. Konsumsi air jahe diyakini dapat membantu mengendurkan otot-otot saluran nafas. Manfaat ini dapat memberikan bantuan bagi gejala asma dan batuk. Yang ketujuh, penggunaan obat bebas resep. Ada beberapa obat tanpa resep yang dapat Anda gunakan untuk meredakan batuk. Yang pertama, obat batuk dengan bahan aktif guaifenesin. Guaifenesin merupakan agen ekspektoran yang membantu melonggarkan lendir dalam saluran pernafasan sehingga mempermudah pengeluaran dahak. Yang kedua, obat batuk dengan bahan aktif dextromethorphan. Dextromethorphan adalah agen antitusif yang bekerja dengan mengurangi refleks batuk di otak. Obat-obatan yang mengandung dextromethorphan seperti sirup batuk dapat membantu meredakan batuk kering yang tidak produktif.